Di jantung kota Gaza yang kini penuh dengan reruntuhan beton, berdirilah sebuah tenda kecil yang unik. Tenda itu dijahit dari potongan-potongan kain bekas, merah, biru, dan kuning pudar, yang dikumpulkan Fatima dari sisa-sisa rumah mereka yang dulu. Di dalam tenda itu, Fatima memeluk erat putri kecilnya yang berusia 8 tahun, Laila. Meskipun dunia di luar terasa dingin dan kelabu, pelukan Fatima selalu terasa seperti rumah yang paling hangat bagi Laila. Setiap pagi dimulai dengan misi yang sama, mencari air. Laila membawa jerigen plastik kuning, yang ukurannya hampir setengah dari tubuh kecilnya. Ia melangkah hati-hati di antara tumpukan puing bangunan, mengikuti langkah ibunya. Debu-debu beterbangan setiap kali angin berhembus, namun Laila tetap berjalan dengan tekad yang kuat. Baginya, setiap tetes air yang mereka temukan adalah harta karun yang paling berharga untuk bertahan hidup hari itu. Suatu siang, Laila terjatuh saat mencoba memanjat gundukan batu, membuat lututnya terluka dan berdarah. Fatima dengan sigap mencari sesuatu di antara reruntuhan taman tua. Ia menemukan tanaman lidah buaya yang masih bertahan hidup di balik tembok yang runtuh. Dengan lembut, Fatima mematahkan selembar daun hijau yang tebal itu, dan mengoleskan lendir dinginnya ke luka Laila. "Pemberian alam adalah obat terbaik sayang," bisik Fatima menenangkan. Cuaca di Gaza tidak selalu bersahabat. Suatu sore, awan hitam pekat menggantung rendah di langit, membawa aroma hujan yang berat. Fatima menatap ke langit dengan cemas, tangannya sibuk menarik tali tenda agar lebih kuat. Ia tahu bahwa hujan di sini bukan hanya tentang kesejukan, tapi juga tentang tantangan baru bagi tempat tinggal, sementara mereka yang rapuh. Benar saja, hujan turun dengan sangat deras hingga menyebabkan banjir kecil. Air mulai merembes masuk ke dalam tenda mereka, membuat lantai tanah menjadi lumpur. Laila dengan cepat naik ke atas kotak kayu bekas agar kakinya tidak basah. Meskipun air dingin mulai menggenangi sekelilingnya, ia tidak menangis. Ia melihat ibunya bekerja keras membuang air keluar dengan piring plastik tua. Setelah hujan reda, suasana menjadi sangat dingin. Fatima menyelimuti Laila dengan kain wol tipis yang mereka miliki. Laila menggigil, namun Fatima segera menggosok-gosok tangan kecil putrinya untuk menyalurkan kehangatan. "Ibu, apakah Gaza akan selalu seperti ini?" tanya Laila lirih. Fatima tersenyum kecil, sebuah senyuman yang menyimpan ribuan cerita yang belum terucap. "Dengarlah Laila," mulai Fatima. Matanya berbinar saat ia mulai bercerita. "Dulu, Gaza adalah kota yang dipenuhi dengan aroma bunga melati dan jeruk yang manis. Pantai kita sangat luas dengan pasir keemasan, tempat anak-anak berlari tanpa rasa takut. Kita punya pasar yang ramai dengan warna-warni kain sutra dan suara tawa yang memenuhi udara." Fatima menggerakkan tangannya seolah sedang melukis keindahan itu di udara. Laila memejamkan matanya, membiarkan imajinasinya membawa dirinya pergi jauh dari reruntuhan di sekelilingnya. Dalam pikirannya, ia bisa melihat pohon-pohon jeruk yang berbuah lebat, dan merasakan angin laut yang lembut menerpa wajahnya. Cerita ibunya bukan sekadar dongeng. Itu adalah peta menuju masa depan yang mereka impikan, sebuah memori yang memberikan mereka kekuatan untuk tetap berdiri tegak. Malam itu, mereka berbagi sepotong kecil roti kering yang mereka temukan di pusat bantuan. Mereka duduk berdekatan, berbagi kehangatan tubuh masing-masing di bawah atap kain yang bocor. Meskipun perut mereka tidak benar-benar kenyang, hati mereka terasa penuh karena memiliki satu sama lain. Bagi Fatima, Laila adalah alasannya untuk tidak menyerah. Dan bagi Laila, ibunya adalah seluruh dunianya. Saat malam semakin larut, suara ledakan di kejauhan terkadang masih terdengar. Namun mereka memilih untuk menatap langit melalui lubang kecil di atap tenda. Bintang-bintang bersinar terang di atas reruntuhan kota Gaza. "Selama bintang masih bersinar, harapan tidak akan pernah padam Laila," bisik Fatima. Laila mengangguk pelan dan tertidur lelap dalam dekapan ibunya, bermimpi tentang Gaza yang kembali indah.
Go